Teraz je kamera? Už ide, nie? Hej, ide. Ide, dobre. OK, come on. Počkaj. Pekne. Dobre, zabij to, Filip. Ešte jedno. Tak, teraz môžeš mi príde. Kto to tak naučí? On vie. Ja nebudem chodiť. On už vie hrať futbol. On vie lepšie. To je čo ja som. A viac rád. Ty vieš už hrať futbol. Poďte tu troška. Bravo. Savoročanov. On vie lepšie, jak tvoj malý Filipko. Malý Filipko, nepoviem, no dobre, no. On je zabitý. Slepočka. No, go, play. Ronaldo! Tiberius, Miraculous, Cesarius, Fabius. Ja som jeho pýták. Teraz on dobre hraje, on hral za toto, za ligu. FC Hej, Bridge. on ráta fotbal. FC Bridge. Nie fotbal klub, liga, to... FC Bridge, nie? FC Bridge, hej. So he play this? Hej. No, sorry. Môžeme hrať fotbalku? Fotbal mať? This one. Ne. Tu je branka. Takú maličku, hej. Ale ty ho vyšarpíš, Filip. Už je spotený onkol Harry. Veľa hral. Slabý si, bracu. Nie, no. Vládzeš ešte? Vládzeš? Ty si zažitý, chlopec. A všetko najlepšie ku tvojej 50-ke. Ďakujem ti, Erwin. Aj z teba, aj synovi. A toto dve Za dary, Hej. Hej. ktoré si doniesol. Dobre, už si. And toto, these monkey bears, they're too close. No. Už 2 minúty je, či koľko? Tu je no? branka, tu je branka. Dobre, Máš memory dosť? Ja to dám na YouTube hneď. Hej. Pekne. Choď po loptu. Okay. Keď si praje. Tam hľadal, no. Dobre. Uncle Harry is good goalkeeper, Filip. Ešte raz. Choder. Môžeš. Min- Pekne, dobre si mieril. Mingia tu che camerina eccola, sai, si sciuca neder, pura neder, ale no. Tam hľadal. Bravo, nice. Už aj kopač, že všetko perfektne dajú, naozaj. Hej. Ty už dobre hraješ. Ale ty si nehral za fotbal klub, ty si hral za ligu. FC Bridge. Jak sa to hovorilo? Toporec, druhá liga. Dorastenci. Dorastenci. Dorastenci, čo dorastali. A teraz už vyrastali. Hello, amigos! Hey, gringo! Andiamo qui! Aha, on je s kamarátmi, nie? Aj. Filip. No, tam hľadal. OK. Pekne. Gól. Ty vole, zabil. Nebezpečne sa to. Give him. Yeah, guys, I'm the best kid footballer. If you want me to put in your football club, you would get maybe €1 million, so put me in the football Subscribe him. Subscribe, prescribe. That's all, yeah? That's all.